Indonesia telah melakukan pemalsuan besar-besaran, pembodohan besar-besaran, di mana negeri kita, Aceh, Papua, dan Maluku secara tiba-tiba berubah menjadi negara pura-pura Indonesia Jawa. Sama-sama kita ketahui bagaimana ini bisa terjadi. Antara Aceh, Papua, dan Maluku tidak ada hubungan apa-apa dengan Jawa, dan kita tidak mengenal mereka, siapa mereka. Ini jadi renungan untuk kita semua. Indonesia ini penjajah. 78 tahun sudah bangsa Maluku, bangsa Aceh, bangsa Papua dipaksa hidup di bawah kolong NKRI. Tanah kita yang subur dengan hasil bumi yang melimpah, laut kita yang luas dengan hasil ikan yang melimpah, hutan kita yang hijau dengan penuh pepohonan, seakan-akan bukan milik kita lagi. Kita sekarang sudah menjadi tamu di tanah kita sendiri. Maka hari ini, kita harus bangkit kembali untuk melawan kolonialis Indonesia. Karena sampai hari ini, kita bangsa Aceh, sejarah bangsa Aceh, sejarah bangsa Maluku, sejarah bangsa Papua telah ditukar dengan dongeng-dongeng bodoh Jawa. Dipeugah bahwa lôn presiden negara di pengasingan, walaupun pura-pura lé. Walaupun negara pura-pura. Lheueh nyan jih diperintahkan lam nanggroe, na panglima prang, na beureutoh beudé sigoe dua goe mantong, ka han jeuet woe jih. Han jeuet woe. Nyoe nyang han tem, teumakot awaknyan. Han jeuet sagai nyan. Karena sebagian na inong Jawa, inong awak Sunda, inong awak Jakarta, inong awak Aceh. Kadang-kadang ureueng inong nyoe galak jak woe-woe karena dianggap Aceh nyoe pih susah untuk cok merdeka. Itu peue lé awaknyan. Tapi nyang dibri ideologi seakan-akan kon meunan. Oh, lawan, lawan, harus lawan dari ulama. Meunyoe hana beudôh ulama, han jeuet. Oh, harus lawan rakyat, meunyoe hana beudôh rakyat, han jeuet. Nyan dipeugöt saboh kambing hitamkan rakyat. Nyoe nyang lôn harus kubatasi cara seumiké nyan. Ka teubukti, rakyat ka han tem muprang. Geutem muprang, walaupun hana geumat beudé, tapi geubela ureueng-ureueng nyang na nyang mat beudé. Keureubeuen 150 ribèe. Peue nyang tarasa uroe nyoe? Teutap NKRI. Wali-wali ka hana lé, teutap NKRI. Jadi, bèk lé tatamong ideologi meunan. Karena ideologi nyan tujuan jih merdeka. Hana laén ideologi jih, Teungku. Dari RI beujeuet tajeuet negara Aceh. Nyan keuh ideologi. Hana peue tapanyang abéh watèe masalah ideologi nyan. Nyang peureulèe tapanyang abéh watèe cara jih. Siasat, strategi nyan nyang peureulèe tapeuabéh. Tapeuabéh beuleu watèe. Meunyoe di ideologi tok merdeka. Nyan nyang peureulèe lôn jelaskan, Teungku, Papa, bèk hana neuteupeue lé uroe pakon sampai ka 20 thon bertanya-tanya, pakon hana ureueng jeuet cok lagèe wali, baik nyan Musa Natiro, hai jeuet, ka na iwoe siat keudroe lam nanggroe. Meunan cit Yusra Habib, hai jeuet, ka na iwoe u Takengon. Ingin sigoe-goe dibayangkan boh pukat di Takengon mak that, teumpat dingin beda deungon di Eropa. Meunyoe di Takengon sejuk, meunyoe di Eropa beutôi-beutôi meugigil. Nyan teubayang nyan, sigoe-goe pajoh boh pukat, mangat dikira. Nyoe keuh nyang membuat awak nyoe hai jeuet cok sikap, Teungku meutuah. Nyoe meunyoe lôn kon bak Komal droe, ku han teumé peugah haba nyan. Ikoh-koh. Ikoh-koh, maka lôn kubuka lam Komal droe ku, seumoga ureueng nyang di miyueb nyang deungoe. Kan sabe lôn ramé sinoe, 100, 200 awak nonton kan. Karena memang dideungoe peue nyang lôn peugah nyoe. Walaupun eunteuk na nyang hana galak. Teuntèe pasti na nyan. Nyang penting hana galak, hana galak lam ide lôn, tapi lôn hana keureubeuen ureueng. Tapi nyang ureueng nyang galak keu ide ureueng laén, nyang keureubeuen ureueng nyang tatakotkan. Teujadi bentrok rakyat ngon rakyat, ulama ngon santri. Nyoe beurhasil pun tan, tapi ureueng peucah lam nanggroe. Nyoe nyang lôn hindar di pola modern. Ya, meunan, Teungku Papa. Silakan nyang lakèe keunoe. Ya, MBW, lanjut. Hana ilèe, hana ilèe siat, siat sigoe. Ah, dia lagu Papa. Nyang lakèe ék keunoe follow. Karena sinoe meugantoe-gantoe ureueng ék, kon ureueng sot-sot. Ureueng meugantoe-gantoe. Karena nyang habéh tapike, Pak Pres, lôn kadang-kadang kan di saat Pak Pres, lôn lakèe meu'ah Pak Pres, di saat Pak Pres ék keudeh, peureukeuen bak komal-komal laén, Oh, empat Pak Pres miyueb. Bèk keu ék, bèk keu ék. Meunan sabe lôn meudoa. Kenapa? Di saat Pak Pres ék, bacut na Pak Pres peugah haba, kai sambot lé gob aju. Dikoh aju meunan. Hana teumé deungoe haba dia sampai habéh. Ha, nyan nyang pertama. Yang kedua, saat diskusi, nyan menyerang kan ramé-ramé diserang. Mandum buka mik serang, jok pertanyaan keu Pak Pres. Jadi hana sportif. Ha, lôn nilai pih host pih hana saboh cok kebijakan untuk ya atur room. Meunyoe nyoe kan ka terarah meunyoe bak Komal Pak Pres. Bergiliran dan nyoe tapeugah haba, meuteumé mandum. Meunyoe nyoe hana. Ka keuh meunyoe na dua nyang jago peugah haba, ka keuh dua nyan sagai diskusi, nyang laén top mik. Ha, jadi inan kadang-kadang yang tasayangkan. Berarti Pak Pres. Kadang-kadang kan. Waalaikumsalam. Kadang-kadang di saat Pak, Waalaikumsalam, Teungku Karibia. Di saat Pak Pres peugah haba lam Komal laén, kadang-kadang lôn kan, oh, ma, nyoe pasti ka keunong, kai seurang Pak Pres, kai seurang. Pasti tapi lagèe nyan was-was, rasa was-was nyan na dari lôn. Makanya di saat awaknyan kadang hana terarah menyerang Pak Pres, lôn langsung buka mik laju bantah. Ha, meunan Pak Pres. Lanjut, yang lain. Oke. Pak Pres nyoe gawat ureueng nyoe. Jeuet maka jih gob kan. Ihadang-hadang gobnyan. Gawat ureueng nyoe. Teungku Karibia. Meunyoe menurut lôn, gobnyan ureueng Seumaloe. Untuk bak Cukup gawat gobnyan nyoe. Gob ihadang-hadang, ihadang-hadang gobnyan kan. Termasuk sidroe gobnyan ubé na awak nyoe hék peuglah. Ilôn nyang lôn pelajari lagèe nyan keu Pak Pres nyoe, bah. Maka lôn boh julukan gobnyan, Pak Pres adalah Rocky Gerung versi Aceh. Nyan. Ya, jadi gobnyan geupeugah haba secara akademis. Nyan sepakat lôn, ha. Sabab gobnyan ék geupeutrang ideologi-ideologi nyoe mandum keu bansa Aceh, ék geupeutrang gobnyan, ék geupeuarah nah. Nyan bang, kadang cit gob hana teupeue nyang lagèe gobnyan teupeue kan. Tapi gobnyan geuteupeue. Nyang gob peugah pih gobnyan leubeh teupeue. Bang. Meunan nyoe bak lôn. Agak. Meunyoe tapeugah Teungku Syeki Carông, memang ka lheueh geubuktikan keudroe lé gobnyan. Ék geurangkul ureueng nyang meudong bak Aceh Merdeka barokon, geujak puwoe bak Perda. Nyan harôh tajok jempol lé tanyoe. Memang kiban ureueng cerdik gobnyan. Jadi deungon geuba Aceh Merdeka, ka na ureueng bak PA meupadum droe deuh. Geurangkul lé gobnyan mandum na sekian treb, oh, ending jih keunan cit rupa jih. Hasil jih nyang ba. Jadi kon carông ureueng, geupeungaruh ureueng nyoe untuk geujak ba keunan. Oke, nyoe, meunoe jih. Masalah carông relatif lah, tergantung perspektif cara pandang ureueng-ureueng yang menilai dan melihat dan merasa. Nyan hana masalah. Di lôn, lôn sampaikan nyoe, karena kebetulan lôn na dalam lhèe boh jameun, lhèe boh fase, na udép lôn inan. Baru lôn kemudian lôn evaluasi atau kajian baru pakon hana merdeka. Nyan lôn kaji. Ha, lôn kaji pakon hana merdeka. Padahai nyoe hana lé jeuet. Aci robah siat papa kiban cara nyoe pakon lagèe nyoe tapi saya kaji. Han jeuet lé peurayeuk saboh meunan, rayeuk siteungoh meunan. Pakon jeuet lagèe nyan. Oke. Jadi kemudian lôn, karena ureueng ideologi Aceh Merdeka ata geutanom lé Wali, walaupun lôn hana langsung ngon Wali, tapi karena ureueng peduli dan ingin mendukung perjuangan nyan, baru lôn kalon pakon perjuangan 1976 nyan hana berhasil. 2024. Lheueh nyan lôn review lah u likot. Watèe lôn di Australia kiban keuadaan, watèe lôn lam nanggroe kiban keuadaan, watèe lôn pernah di Jakarta kiban keuadaan. Jadi lôn kalon lah ternyata nyang jeuet lôn tarek di saat ka terjadi MoU Helsinki dan MoU Helsinki pun gagal, gohlom berhasil. Lôn berhasil. Sinan keuh, lôn cok lah saboh kesimpulan, lôn harôh lôn peugah, pola perjuangan di era yang selanjutnya atau era modern. Era selanjutnya, bahwa meunyoe menurut lôn, karena lôn na pengalaman likot, nyoe pola watèe likot hana jipakèk lé inoe. Hana jipakèk, nyang na keureubeuen ureueng, nyang keunan bahasa lôn, nyang na keureubeuen ureueng meuploh ribèe, mereka tetap hana. Pakon? Lôn bri penjelasan alasan jih, karena lôn teupeue di luwa nanggroe hana sokong, di negara-negara internasional hana sokong. Sedangkan dalam aturan saboh-saboh negara ingin merdeka, berarti beuna lhèe boh nanggroe nyang membackup atau dong ikeue atau nyang sokong keinginan lumpoe mereka tanyoe nyan. Nyan alasan nyang lôn bi sabe penjelasan. Nyang keudua, ternyata watée lôn review lom, pakon lé geupeugah Aceh nyoe saboh neugara. Taikuti lom, ternyata seusunggoh jih kon neugara Aceh nyoe. Aceh nyoe provinsi. Maka keutika tapeutheun Aceh nyoe tapeugah saboh neugara, keureubeuen lom ureuëng. Keureubeuen lom rakyat nyang tatamong ideologi nyan, nyan dimeuhabéh-habéh. Dikira lagée dibela neugara watée masa ngon Jepang, ngon Belanda. Maka lôn peugah hai, bék neupeugah lé Aceh sayang rakyat. Sampai han item keureuja lé, sampai han item jak sikula lé, karena ianggap nyoe bela neugara. Padahai kon, geutanyoe ingin provinsi nyoe menjadi saboh neugara. Nyoe nyang lôn bi penjelasan. Tapi ureuëng nyoe nyang reuton-reuton nyang memang beutôi-beutôi fanatik triple, han iteurimong adak nyan. Teutap harôh dipeugah nyan saboh neugara. Alasan jih peue? Yeh, jameun. Jameun nyan saboh neugara. Meunyoe jameun ka beutôi, lôn peugah. Nyan beutôi. Tapi dinoe bahwa droe meuikat ngon huköm neugara Indonesia dan geutanyoe dikheun oleh neugara Indonesia bak PBB, wilayah de facto dan de jure Indonesia dari Sabang sampai Merauke. Nyang ipeugah lé di Indonesia, awaknyan disokong oleh padub boh neugara, malah ratusan neugara uroe nyoe. Malah Indonesia jih kan nanggroe, apa, member pada UN, anggota UN. Tapi dah hana akui nyan. Oh hana, nyan peue nanggroe pura-pura. Geutanyoe nanggroe biet-biet. Nyoe keuh pola nyoe lôn cuci utak. Bék lé cara seumike nyang ata hana. Ha, nyan meunan Teungku nyang jeuet lôn sampaikan. Masalah lôn carông hana carông nyan relatif jih Teungku Amphon Cut kan. Nyang sa penting lôn dasar peungalaman kupeugah haba, bék lé keureubeuen rakyat sia-sia. Oke, lanjut nyang laén. Sabat meunoe Pak Pres. Oh watée ipeugét sinetron baroesa, roh droeneuh sutradara jih. Jeuet maka jih droeneuh neutu'oh peugah kan. Di awak nyoe cuma hanya peunonton kan. Uroe nyoe jak lakée droe keu sutradara. Memang kan cukup hék kan. Meuseu bak lôn lagée nyan ilée, untuk lôn tanggapi lagée nyan ilée kan. Nah, uroe nyoe na sidroe dua untuk jak peubangun, jak peubangkit Aceh nyoe kiban akan masa depan. Tapi tanyoe pih kan harôh tapike cit keu politik donya uroe nyoe. Lôn pike keu politik donya uroe nyoe. Kiban cara Aceh nyoe tanak tamong lam donya, sedangkan donya nyoe di mata Indonesia nyoe kiban. Lôn untuk sementara lagée nyan ilée lôn pike, ya. Meunan sagai Pak Pres. Oke, lanjut Teungku Amphon. Ini sinong teumé peugah haba. Na karu Teungku Zaki nyang pudeh milon. Kenapa karu bacut? Karu bacut hana boleh. Lanjut. Tu jeulaih kan? Jeulaih. Oh, jadi langsung aju lôn berarti dengan ka lheueh geusampaikan lé Teungku Syeki dengan beberapa alasan peu kheueh nyang jameun geupeugah droe ortodok inoe ka sadar dan segala macam, lôn na kesimpulan droe mengenai Teungku Syeki. Jadi kesimpulan nyang kumat lé lôn, Teungku Syeki sengaja geupeugah-peugah Aceh Merdeka awai bertujuan keuneuk rangkul suara nyang kosong nyang meudong bak Aceh Merdeka untuk geupuwoe keulai keunoe lam partai. Ka meutamah tu bacut deuk. Na ureuëng meusai ureuëng Aceh 100 persen. Nah, 100 persen pemilihan dua droe berarti kandidat. Nyan berarti na 30 persen nyang kosong, nyang mantong geumeudong dengan ideologi Aceh Merdeka hana memilih, hana sapeue. Geulôb gobnyan keunan. Geujok pemikiran sejalan, seolah-olah pike lé awak nyoe bahwa Teungku Syeki memang mantong bak garéh teupat gobnyan berarti. Jadi teupeungaruh awak nyoe. Jadi watée keuneuk pemilihan geupeubalik deuk teuma, padahai memang nyan tujuan awai. Namun geupeugah tadi gobnyan ka sadar dan segala macam. Nyan kesimpulan lôn. Nyan kesimpulan, nyan bantahan lôn inoe. Nyan sama sekali tan. Lôn kon ureuëng lam partai. Lôn kon ureuëng lam partai, lôn hana keupeuntengan sapeue sinan. Cuman ureuëng, lôn hana pernah lôn giring ureuëng untuk tamong lam partai. Karena memang na politik partai sinan, daripada pilih yang lain, ya silakan pilih partai lokal watée nyan. Silakan pilih. Nyan pernah watée. Meuseu bak lôn tanggapi meunoe Pak Pres, droeneuh kan untuk neuopini ureuëng keu partai, cuma untuk neupeutrang MoU nyoe nyang ka tuwoe. Bansa Aceh nyang ka lheueh ijok di pemerintahan Indonesia, akibat MoU nyoe, hanya Pak Pres nyang kawal-kawal MoU nyoe. Di sementara awak laén hana jiteupeue peue nyang ka ibi keu Aceh nyoe, hana mupat. Ya, ya, nyang keupeulée lôn peukuat ata Amphon Cut lé. Jadi droe pun harus objektif. Di lôn sampai uroe nyoe lôn mantong Jakarta inoe. Lôn Jakarta dan lôn hana sangkot paut ngon partai, lôn hana sangkot paut ngon sistem nyang na sinan, atawa nyan. Berarti di lôn memang awai-awai lôn ingin Aceh nyoe bangkit kembali berjuang. Tapi sampai uroe nyoe hana. Ketika hana, baru di era nyoe di lôn. Nyoe kon masalah lôn ureuëng Aceh Merdeka atau kon ureuëng Aceh Merdeka. Menurut lôn, di saat lôn kalon memang hana solusi laén, walaupun barokon kuanggap partai pun salah, mandum salah, tapi uroe nyoe menurut lôn kubuka wawasan ureuëng nyang jeuet tapeugöt perjuangan nyoe keu cara meunoe. Jadi mantong bak mereka, hana masalah menggiring untuk dukung saboh-saboh partai, hana lôn. Tapi ketika lôn inoe ka kutamong gubernur, berarti saboh sisi lôn na alasan droe ku. Karena memang hana lé ureuëng berjuang ka 20 thon, maka menurut lôn era lôn nyoe nyang jeuet lôn peulaku nyoe pun mantong 2030. Ha, meunan Teungku Ampon Cut. Oke, Teungku Zaki, nyan meuho ra rombongan. Dan nyan lôn anggap nyan merupakan salah saboh cara politik droe ataupun politik Partai Aceh tapeugah. Ya, jadi ketika lôn peugah Teungku Zaki berarti keuneuk ba ureuëng partai. Oh, lôn hana lam partai, lôn hana meurusan, lôn sampai Jawa. Nyan lôn rasa sebagai untuk menolak yang pemikiran yang lagée lôn terhadap droe. Ya, memang jadi harus ditolak karena hana alasan meunan. Ya, dan lôn anggap tadi bagian daripada politik nyang meunoe. Jadi nyoe haba laén laju mengenai sejarah bunoe. Tetap lôn tolak nyan dilée, semoga clear. Karena droe kan berurusan ngon lôn. Berarti droe geupike nyan salah. Jadi BMC jih singoh mantong kamat meunan. Sedangkan lôn ka kutolak ata nyan, bahwa kon meunan. Lôn sip alasan. Oke, lanjut. Oke, sabat, lanjut. Sabab meuseubab lôn untuk tapeujuang Aceh Merdeka nyoe macam cara, macam cara, macam jalan. Kon saboh jalan, kon hanya jalan untuk tanak muprang kon nyoe bak lôn. Salah saboh jih lagée Syeki peugah, nyoe melalui MoU. Salah saboh jih lagée Teungku Pak Lôn peugah. Nyang kan berbeda-beda. Tujuan jih kan untuk nak cok kemerdekaan mandum bangsa Aceh nyoe kiban. Untuk mempersejahterakan Aceh kiban akan ke depan jih. Cuman di Pak Pres nyoe nyang ka deuh di mata ilée jeuet geupeugah. Nah, maksud Pak Pres lagée nyan nyang ka deuh di mata nyoe, nyoe peujak ilée, jalankan ilée, peue keuh awak nyoe, peue keuh ibi sesuai lagée peugah, peue keuh hana jalankan. Meunan ilée. Nyoe rot partai, uroe nyoe Pak Pres hana menyangkut rot partai, hana iboh Pak Pres keu teumpu-teumpu keu partai PA peue keuh nyoe jih kan hana Pak Pres jijak droeneuh kan. Meunan lé. Coba lôn selaku nyang toe ngon Mualem lagée nyan sang Pak Pres hana deuh lom. Wah, jeulaih. Terus, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Teungku Agam, lanjut. Salam. Meunoe Syeki cara com merdeka. Nyoe saran keuh. Neurangkul ureuëng nyang jeuet baca Al-Quran, nyang jeuet paham arti Al-Quran, nyang ureuëng nyang punyi. Nyang keudua, neurangkul ureuëng nyang meuseudeukah. Nyan berarti ka muphom agama berarti. Tapi nyoe nak peutamong ideologi droe, berarti meunyoe pemahaman lôn, nyoe lakée ma. Salah brat, salah brat. Ya, ka neupeugah lumpo wali. Ha, nyoe mak lakée ma, lakée ma. Wali sang gét, Aceh Merdeka nyoe tujuan keu gét. Ha. Toh tujuan keu gét. Nyang agama, nyang thon agama jeuet tato keudroe teuh, han jeuet tamong nyang kon-kon. Tapi jinoe taeu dali jinoe, nyang kon-kon ka ipeugét. Ka budaya Jawa, ka jak tamong keunoe. Oke, Teungku Agam. Nyoe lakée ma. Ka habéh. Droeneuh meunoe na plueng tadi. Ka geuh. Ji meunyoe bék geupeugah kuplueng, droe ka tamong lam koma lôn, lam koma lôn teuh rhot keuneuk. Rhot keuneuk. Peugah beupai. Peugah beupai, ma rhot. Ma rhot. Oh mai. Oh mai, teuntara ton rupanya. Droeneuh meunoe, droeneuh ka meutangan geu ilôn mati. Kan lagée janji, na peugah move on ujong-ujong jih. Keu neubi kepentingan pribadi. Neurangkul lé neupeugah, neurangkul ureuëng-ureuëng carông. Bék tapeucarông-carông rot bak Aceh Merdeka. Kiban neupeugah watée tahun baru barosa. Hai nyang lagèe nyoe mantong, hai keu-move on nyoe, bèk lé ureueng, pokoknya bèk lé ureueng keureubeuen. Meunoe Bang Agam, meunoe ureueng reton, nyoe kan hana laén jalan. Nyan reton, reton, lôn beutôi reton jih, reton ureueng pungo. Ka silap. Laén jalan uroe nyoe. Untuk tanak cok Aceh Merdeka nyoe kan le jalan uroe nyoe. Salah saboh jih. Ya. Padub boh peugah. 39 boh jalan untuk Lam Komal nyoe harus selektif, ya. Oke, nyang kira-kira cara peugah haba, beuna ide dan gagasan droe, hana peue. Hana meudaleh. Meunyoe hana gagasan droe, deungoe yub. Hana meudaleh. Lanjut, Teungku Muhammad. Oh, neupeusalah lôn, hana meudaleh. Kujaweueb lagèe Teungku Apun Cut. Peue droe meunoe kujaweueb. Ban ka hana, bèk neuulang ata sot. Bèk neuulang. Lôn jaweueb hana. Jadi bèk neuulang ata sot, nyan bukon kon lé jak argumen, jak dawa ngon lôn, lôn peutreun lam Komal nyoe, han jeuet dawa, han jeuet teumeunak. Oke, lanjut Teungku Muhammad. Meunyoe argumen jeuet. Lanjut Teungku Muhammad. Kan ék keunoe. Lôn lanjut lôn peuék.